juari lah satu wa lah kayak lo wa kado wa kembali dan juari ya tentang siapa lah guys mangala de saulang jadi piti masuk lah dan kamala dan tuh kumuha na apa lagi hujan terus yo ayah na barasian ng daw ba Wah, kamu ba? ama ngama tau Wah, lagi hujan terus yo unda saya kumuha kuha ya silumang bakus wa iban na ba onda ko ma iyo to ba alay ko kaya satu-satu kayaknya punya mak alay pas ako tuwo ko ma iyo alay ko yung kekayaan naman kekayaan ng mak alay ko nyo alay bago na ginibersihan lay kumantu lamang kile nampa ma iyo lay dia parang la tuwo ala doon ala kabakile ko tuwo na ko lewang kile jadi jala ma ay itulah tadahanan niyo po alay ko punya mak kanya po ba po di ma po di ba ko usuhay man tu ko maabadan ko salama ya so ya kasi ka jo so ya oh sakit loh yo ta ang dingin ya badan so ma ba ate laba lagi mo di ko tu pagi tadi baru ma oh kini yaw sa uni ka tula ma ang kapanya jawa ulang kembali juari wa ganado do ha ko pambali barenta jawa manggusto ma ndak ada kini payah mana ndak ada bali bareh ba aja tu yo tula mana do pancayan do ba cowel tula do pambali bareh re susah mana duit dunia di kampung awak ba susah na yo ko di kampung na ma na do pancayan ba lo ka so le di ko anak biniwan ta ka makan tindak ko ma do makan siap pagi sampai gini ya ba dunia tu puak payah naik duit pula ba anak kapaya ko na bode ko puak di mak kati ko iya ibu lo deh menangang tuh mana itulah sih di kamu mana. lo deh mau ya kalau takatu dia nya ada lebih apa peti teh nang wah kondala pakai lah peti dan keluar pakai lah peti diam lah kati mak pakai lah peti lah diam lah kati utang nang kamak de na ni minggu de kati bo batang lo do ba yes so wala ma aduh buat utang je pak ado ma di minggu kati bo tu mah Masuk pekin niya lumabayir ma kabatambah lo sila batambah lo tang puak nya ma oh tak iya tak kena deh puak ya dewa ada dawala Lah, ina mo bo taw lah, puak ada ma utang ko na ma ada mama lah lupa yo utang tu nya puak tarang ada mama tadi tapi ada peti mama dia puak ya yo lai ma oh bayi lah puak kayo mama kama melo anondalon jana di bayi kasi ma tapi untuk para saya na pola ba cari tuang ka mama tadi ya ko na bini sampai kini lu makan ni mak ko ya minggu biso tahalo ka nakan gati ko jadi namu aja nambah puak menyebut nama ada peti mama dia puak ya nanjale pangwan na lupuan na ma oh li takatu dia puak lah syukur manala tadi kali takana aja dia puak nama selalu utang Yo, puak ya tapi kini na jo puak bayi na ma ayo ndak kalau puak bayi tadi tu kapelo kau ndak jana tadi kau ndak lah kau tu kabar ya dia ban mengkuat puak gua licin yo la botang botang na kau do yo puak bayi tadi tu awak balik kaban jana kan pitin ng kamasalangan tadi ya pakai dulu mak o kini ko jo kapwa ma ayo le balai kalau la menolak lah puak kan iyalah muh lah mama bantu namanya kan puak tarangare dan adik puak lianca ekonomi kini lagi bantu ma lesa dan dak telo kini bantu ayo bakal lah kini puak maksudnya dia minta bantuan lah namanya kan dek dun sana lai badu namanya kini kan apa ada masalah yang membantu namanya sila kan kok mah puak keadaannya kini mode kuah tu dibantu minta bantu kinyo ndak apa kan puak masih awak lagi susah kok ndak apa minta bantu kurang loh ko kita dah ne bantu nyo ma ko cibolo la ko tanyo ma galua ada mo lo dia puak tu iyalah itulah masih itu dia mama tu nyo yo jalan anu dia mama namanya cuma mama tadi alamuah mama membantu puak mah ko yo lun baan namanya tadi ko nak do piti segala macam namanya alamuah mama membantu kan dia puak indak lo doh muah mah yo tulah nan patang tuwe lalu babaye la ma akabatambah lo ka mama chile
Kadi apuak tidak ka baka bantu ay wala itu Ah, mah. iyalah, iya cibolah kasih akadi apuak tu. Ayo tentuang lai tentuang lai di anu lah. Iyalah Dibantu mak. lah namanya kan. Lah apa lah Iyalah, yang iyalah, kilua. iyalah. Belum mah. Siap puak nasi pulelen cito ne kewa Tapi menyabi nak makan guys sehari-hari soal macam Nang badannya mati tu yo nyo. Tu mentu badannya bagalentin Ayah dan luar dia ya siap puak wa anu ulah namo ala namo sabanai namo siap puak kok. Mama pakai cean dan yo. Masya Allah, mama ko rutain daw boleh pakai cian kali ya. Untuk para sayo na sabui kinyo tua. Lani ya kateh ni ya. Jadi ikut Wana untuk beli rokok sih buka. Oh tu ni awak nak mau JA mah. Nana ada untuk beli rokok sih kita. Sagan lo naba ada wan sakit ko untuk beli rokok sih buka. De, betul tukang JA. Naba ada ambil lah. Makasih banyak Wana. Ini makasih ni. Ayo pada masuk lo. Ini. Aduh mati ada kati gua. Kama ko puak. Kamu wan. Ada ko pe kateh senda. Kama Mama puak. kate na mo eh. Malala. Kwa rencana ka lala ko madian na rencana. Oh semua ni net. Yo nini. Di rumah ya pak. Lai barusan wa tadi seroboknya. Tu ni mau numpang kan. Dari mana ba? Ako na sampai nampak di wan. Serobok di balai tadi. Oh, suwe di balai dari. Ya. Kama. Segiahnya lanjut tadi ya. Ya kia walan jo eh. Ya. Bagat itu bajak kayaknya. Tak tahu dah awak nak mau JA dah. Aku Ha. tak beli rokok tak nama beli rokok aja. Oh, mau Ayat. pulwa senang itu mah Yalah. kini piti saya iko apu di wan gua kepayahan si piti kini gua. Namanya rezeki tak terima. Yo rezeki siaro kan nulak rezeki Ya. ke di wan. Celik-celik lah nya rumah. Yo main kere cana yo kan kin wana. Ya. Ilawan, Katih lo apa Yo. kalau kau lah. po pa ilo luwa. Macam lihat lah dia ada nama aku tu. Nek, dari mana kau tadi? Kena mangga di bawah. Bawa di mana? Belajar tadi tu mangga. Ya ada kepala lu ke kau sini ya. Perlu Nakamakabengong na bantu ada kau dulu ya. Karajuna do. Oh, dah tak tidin ko. Ko kada tati ko kalau sama tahu nya mah. Da ko na do kajo mah. Pacayam bode ko lowa. Ko kini di kau bare na kay tanah ada puwe na do anak bini dan lumakan sampai kini lah ya. Tu, Tuyo na tuturo ko sama tahu wala kau. menjabiti. Yo ko ado di anyo mah. Kamare ka bengong le. Adia dan ado nya mah. Tu ka dia dan bengong nyo. Aku piti sudah tanyain gini ya. Mama au hello Aku piti yo nak do dan sedang banyak mana pengeluaran ini. Apa ngeluaran kau? Anak din ke sekolah gua. Aku kadere lah kusong lo gua. Kada ni siya. Udah ni si pancaian din si polo nyo. Di salah nga lah udah kapiti di anyo. Hindi na do yang kadin salangan. Tu kunda biasa din salangan mah. Udah nyanyalang biasa nyanyalang Naibo. pula iye, menyalang dak babaye. Daibo kau kati tu aku ni kau lumakan juga ada anak-anak kau tu ke rumah lah ya. Yo piti salang banyak bana din keluar gitu. Kunda biasa din pinjam mana mah. Nadape dia menyalang kau doh. Kamare ka batenggang ni kau kati ko lah ya. Yo sedang dak do ko ba kasi apa yang kena pinjaman. Tu mangkonyo udah tu karajo. Di karajo Bada. nang kau baca ka din. Kau ado karajo de kau karajo lah dan yo. De inda ado karajo mo kau bode ko duit Yo ni kau. dicai lah karajo. Badan masan sanangan mangko sa kadang ko badana. Ilimu dia ada mencik kajo na dape de ni kau doh. Ilimu dia yang alai mencai kajo ndak do. Salang aja lo udah punya pembeli bare hadi di dengkin ni. Ndak do yang kadang pinjaman tu. Biasa din pinjaman makin ndak do. Ako do na do. Tu murah ka uwan kau magigan piti mo puluah tu nyo. Ade menyalang na dape di kau doh.
Itu Wan tua sebagai terima kasihnya lah mantan Den tuh mah. Ya Wan tuh untuk beli minyak. Itu udah mana mantan cuma magian cuma-cumanya udah siap mantan Den tuh udah lagi beli minyak. Enggak beli minyak kayak undai siap Mantap mbak, sekarang nyonya tukang ojek kayak dah mah. Yo indak nah tukang ojek minyak tukang Bali tuh ndak aye kan masuknya ke lamundar mah. Yo ko kagiana lah aja. Salang aja lah den anda ibu ba ako ka den. Yo nak do dan mabiti lah do apa yang kadang salangan. Ko anu gala pakai lah piti sultan ga dulu kecil ke sultan. Ndak do pengeluaran kami itu sedang banyak. De yo na sana na do de kau ko do. Ndak do kalau dah mengas sulit bana tuh den Ko yo la keluar. cuntu ko na do de kau aku ka ma den ka bakal lo wa. Yo ko berang ko baala nak do den kini loh. Eh, mami pulang mami. Kau baru pulang baru ah? Dari mana pipi kok? Kau apa pi lagi cari lawak dari tabik lekang. Oh, Apa jadi awak pi makan mami? jadi kalau rencana aja Jawari mah. Jadi, Ah, papi siap dulu deh, mandi dulu ah. Jangan ngek tu lo do bangit nah ya pilah. Dia payo lagi Sabtu. Buah tabik dia. Iya pilah. Mami tinggi dulu tami deh. Iya pilah. De yo pa dia hidui. Menyalang na dapat den to pilalam to pe makan da do piti het we. Ko menyalang piti ke so na dapat de. To lala dapat di nyu tu. Bude ko banala dun sana. Sedang di atas, sedang di bawah kini ko menyalang tidak dapat. Dia naik duit gitu. Lah pencahayaan di den ke. Aku ada lah barang-barang buruk. Adi di den ko nyo. Menjual beko ke tukang anu. Tong lalu ang beli bajang buruk beko. Karena dapat je pembeli bari saliter tu. Anang bawa ke puak. Dia ko maa barang buruk ko le mo jadi jual pembeli bari dapat maa. Tapi dan lah yang kecil yang di petang lah dia yang tu deh, yang tu dia dah. Lai maa. Ba ke baik. Itulah cerita nyo lolan dia cerita ne kawak je lah cerita lah congko ko di maa. Ko pembelian lek lapau lah kecil ko pembelian lek baju lah kecil. Tarang ada pancalian dan hanya kurang royal nampak dan Itulah di maa. Ko royana lah dan Iya, dapat salang tenggang wak kenyo do. oh kurang lain nu empat dan. Yo itulah uwan tu di maa laluan ta mangamangan da tukang ojek ka dia ganyo 50 ah. Awak menyalam piti pembeli bari ndak dapat di maa tu do. Jadi Kah baru sana aja di maa tu lai. ancara ke baju aga. Tu aku ada ko laku di maa. Pembeli bari paling ndak. Di sana lai yang caba sana kalau ketunggu dapat jadi dawat tinawane. Kayuna du sana dah dapat salam Kabar tenggang. punya puak lah jadi he kami beli orang. Ko kabara di bali urang lama. Oh, na penting dapat untuk Yo, makan gini lah itulah, ya. Mak. Iya, oh, Nan sari kini na pikiran maa. Iya. Ayolah puak, jual lah ya. Yo lama. Ada dia lo dan sabi ka dia tu. Iya, Pokoknya Mak. kok sobok dan beko dan kecian beko bantu siap puak tu jadi. Ayolah. Siap puak lah pulau ya. Dia enak mau membantu doh. Ayo nah orang lain royal orang lain padan asiano ko siap si ano mo si ini ko royal kurang ada cikgu lah ya rumah Mak kamang ngak na itu. Cukup lah loh. ayo dan cikgu lah si ini ko kanua Mengama? Apa ba Mario? oh ayo kemudian komen cikgu kau rumah ni Apa tuh? oh anu lah sekolah dua Apa tuh? sekolah dua kabanonya Alma. Paden menengah dan siap buat di petang kok. Ah. Inyo dan suah tu mah minta bantu kau namoe. Jadi ya keadaannya siap buat tu mah. Oh iyalah payah menaik duit nampak dan. Ayat ceritanya ke dan mah untuk dimakan pagi petang je nak doh kecil kan. Tolonglah bantu dah kau. Ya keadaannya model tu mah. Masih tu mah ndak makan juga doh. Sampai kini mangan pada saya ni wak tu mah entah makan nanti ndak kecil sabuya ke wak kada ada citone tu ndak adalah anu anu mereka nanti dimakan tu kini ke jo nak do rumah kecil awalnya alam moh lo dia membantu ini ndak moh mah
Ya bukan nak mau membantu dah mah. Inyo tambah dibantu tambah menyenang ada inyo nak mau kerja lah doh. Nah, butang gini dipinjaman gini janji nak do bayar doh. Nah, bantu mentang-mentang wak mau minjam mana alasan nang ada inyo mah mau kerja limu dia. Tambah maleh kerja ya. Limu dia kerja. Itu maleh mah bukan wak nak mau nolong dah mah. Ayo siap puak kalau nan salah awak dia nak tahu kan maksudnya kecewa konyo cantiang yo kerja kan. Kau dia maleh pun ke? Maleh limu dia jalan je leh. Nak menjadi kerja doh. Awak yang produksi kerja mau laki bini kerja mah aku mah. Iya. Yang laki-laki nak mau kerja banget mah. Ayolah dan kecil lah ke siapa tu kau dah kau tu ya maksudnya kau masuk bok dia kau namanya ada dan kecil mana lah kinyo. Ayo cobalah mak kecil kau dah tu lo mata uang paling mau berubah sudah kau. Maksudnya kan iyalah ada kecil lah kinyo lah kecil kau sebut kau kan dia lah sabik. Ayo mak kecil lah kinyo. Iyalah mak pergi ke nulu ni. Ayo awak China lah kini. Ayo mak. Yalah siap buat belum nak kata Allah ya. Ilalah. Dapat na barang buwa. Sukui sa kilo ro tanga kilo nyo. Dapat piti mo ipo. Alah karen ko abare sa liter na dapat nyo. Tu sampai lo sampai lo lagi mahal 5,000 sa kilo. Siko mo ka 2 kilo kati ko man. Weh mengang tu. Biar rin ko. Ambil sebelum den ya. O nene. Ambil sebelum den ya. Na do man biar ni siko anca na buha kang gadanga. Tu ambil semua ambil tu mengang ambil. Mado mambiar ni ocelia ko do di pantak penyanyi ya. Mado penyanyi sanca tu sepelo. Yo mo ni paro niya. Yo barawat teori tio. O bara wai sempre no patu so bolso baloni ni Oh si puroi teori mah. O simporo kau de tua mentala dengan limo deh. Limo banyak na jangan mah. Mau minta banyak Ako dia. nang kabanyak duni tua aja. Na pwede dia kali munce pambali bare hedi dia nak kada jual. Buang ngene ulum baga nang gadang. Mako lahi kadang limunce ah. Nanda pedang sinana. Dia orang layong kayu maliang jang. Dia minta lah dan limo. Nanda pedang sinana. Dia orang layong kayu. Nanda limunce ah. Nanda pedang sinana. Dia orang layong kayu maliang. Deh minta limunce ah. Nanda pedang sinan. Munce nyo. Buah na do lagi buah sini. Mangang siko puak. Kau maanya maliang sa pelore na. Oh, ya dia biasa sebelum kau tadi pe. Yo. Oh, ya ini siap puak ke puluh lah ya. Wang puak ya mancing malu dan jo. Sampai logang akan ambiak dia. Wang sama naik. Lema kapara sana lo yang sabui kama tadi barang bulu ada pe tanga kilo lo nyo 5,000. Tu kalau sampai lo tadi le nampak nyo kalian minta kalian munce tadi kalian jual pembeli barang sa liter 5 ko ah. Oh, itu malah basem-basem pelugan sana. Bagaimana lo enggak ada le nampak nyo tadi kalian minta 5 tadi. Kau minta. Tapi nya nak mau giara. Semua magiah do. Puak. Aduh anu cedang. Angkalah mancai dari tadi nampak dia mamak kan anglah mancai ada oh barang-barang buruan. Barang-barang buah. Itu ya lah lanjut yang kena juang. Nah baru tu halal tu. Maksudnya kan itu nala di mak. Tu mata kada pe tadi nyo dapat 50,000 dan pangan 50,000. Ayo kini kau lerang aqua bekas ke kan banyak tu. Itulah kumpulan. Itu maksudnya. Aku itulah percaya bantuannya le mak. Jadi model kau lah. Berjanji dan kiang. Namanya berjanji kan kawan dan ado di tempat kerajo dan kan. Cibo dan tanyuang ke kawan dan dulu kalau laya dulu kan dia beko kan untuk bakar rajo untuk dan sabik yang lah tolong mana ya itu kabarnya deh ya beko nak kama kamanakan lah biswa lah dia lagi kabar yang lah ada pulang ayo semua pulang pak ya aku mah banyak kuah sekolah dan kumpulan nak balik hari ini dan nape ke selektor lah tu banyak tapi kalau kilo bantu aku mah Mga puak. Awan Mga ko. Ko awan daripada hidup yang umpana nuah tua kuah. Ibu rin ay. Lama puak. Lama awan. Ya, yang di GPT semua adik sepuak. Na belanjuan lama. Dia lah buana. Tak lah ke situ. Adik lah orang kayu. Igala dan senewa po dari taso wana. Yo sepuak. Yo.
Allah. Kumpuan ya puak. Idu ya. Diminta rawa. Labi mangkukadagihan kawa. Kalera gatidanuan mapadapit ti dari adi adalah to nyo. Ada di sisi may nila to. Tuang duit satu giliran tas wala nyo lata kay duit dan lo ba.